Bod chi yn gwneud lot o bethau o gwmpas ysgolion a ysbytau. Yw hwnna yn rhywbeth chi'n neud fel arfer neu hwnna'n rhan o prosiect sy'n chi'n neud? Mae'n development eitha newydd. Da ni wedi gwneud workshops o bethau blaen, ond dwi'n meddwl, da ni ddech ymlaen i cadref hen bobl a hospitals a ysgolion lle mae plant yma'n abledd felly a chwarae music yn nhw a trio connectio efo pobl mewn ffordd gwahanol. Da ni gigio digon i mewn festivals a mewn theatres a mae'n neis cael gwneud rhywbeth chydig bach mwy intimate gwahanol a iwsio'r music efo methods. Cerddoriaeth newydd yn dod allan yn fian te? Da ni yn lawnsio yr album newydd Dinas ar Fehefin y cyntaf a fel rhan o'r prosiect yna, da ni wedi bod yn gwneud eitha dipyn o gwmpas y maes Eisteddfod heddiw. Y prif sengl yr album ydy Chwedl y Ddwy Ddraig sy'n seiliedig ar chwedl Dinas Emrys. Felly, da ni wedi cuddio 20 o ddreigiau bach o gwmpas y maes a mae yna gystadleuaeth i bobl mynd i chwilio amdano nhw a pwy bynnag sy'n dod i'r draws nhw sy'n ennill copi o'r album newydd. Dy'r album ni'n martha eto, so mae'n exclusive. Oh, cool. Eisteddfod exclusive. Helo, ni yw Calan a ni'n mynd i chwarae Sgwrs.